Nyob zoo sawv daws, kuv yuav los tham ib qho lus me me rau peb mloog na. Lo lus hnub no kuv yuav qhia tias peb Hmoob tus cwj pwm coj zoo li cas. Ua neej nyob tsis yog teb chaws Nyab Laj, tsis yog teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, coj tib cuag tus cai xwb no yog peb Hmoob no yog. Hauv koj lub xub ntiag ntawm koj tus dej nqeeb tse nrog rov qab los rau hauv koj lub tsev, koj lub neej hauv, koj tsis tuav tsis hwm, koj kwv koj tij koj tsis tuav koj tsis hwm. Yog hais tias muaj ib tug sab nraud coj los txuam kiag, koj mus qaw zog nws los ua koj tug na. Muaj coob os, tsis yog kuv lam hais os, kuv pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag na. Tsis hais lwm leej tus, kuv kwv kuv tij, kuv kwv kuv tij, kuv zej kuv zos kuv pom. Tsis hais kuv li xwb, nej lwm leej tus los ib yam nkaus. Yog hais tias lub zos no yeej ib txwm txawm koj xeem Hmoob no ces nyob rhuav ne, tsis xav sib hwm ne, koj khav koj txawj, koj khav kuv khav kuv ntse xwb ne. Thaum kawg yog muaj ib tug coj los txuam kiag rau hauv, nws yog vaj tsab xeem li sab nraud los txuam rau hauv koj lub zos lawm no ces muaj noj qhov hlob qhov yau qhov siab qhov qis los txib nrog me nyuam mus hu ntawd na. Ho yog hais tias koj kwv koj tij, ces koj tias tsis tas hu, hu los nws yeej tsis tuaj kav liam ntawd. Teb chaws Nplog los ib yam nkaus, teb chaws Thaib los ib yam nkaus, teb chaws Nyab Laj los ib yam nkaus. Coj tib tus cai kiag koj tus hauv tsev, koj yeej tsis muaj ib zaug koj yuav tsa koj txhais tes mus khawm mus puag nws lub xub pwg ib zaug li na. Tsawg tsawg tug tej tias, zoo siab kawg kwv tij, sib khawm ib zaug li na. Kem zog sab nraud mas koj chwv tau, kem zog sab nraud thiab mas koj khawm kiag. Ho yog los kiag ze zus ze zus koj ze zus koj ze zus koj no mas koj tsis xav mus, koj tsis tuam yim, koj tsis muaj rab peev xwm tias yuav mus tuav nws tes hais tias tso dag tso luag ib zaug. Hmoob lo lus no mas kuv hais tias Hmoob lo lus qhua zoo rau tus qhua xwb, ho tus hauv vaj hauv tsev thiab tus rau kwv rau tij mas tsis muaj ib zaug zoo li. Zoo tsis kav ntev. Kuv hais tiag tiag, nej xav zoo na, yeej tsis muaj ib tug yuav zoo ntev ntev li os. Yog cov kwv tij thiab cov nyob hauv nej lub vaj lub tsev na, los yog cov kwv tij hauv zej hauv zos na, yog tus qhua sab nraud mas nej hwm kawg. Tus qhua sab nraud mas nej mas xav tso tes no rau lawv zaum tiag, muab tes no pua rau lawv zaum tiag. Tab sis hauv nej lub vaj lub tsev, hauv nej cov kwv tij ib cuab los yog tias ib txwm txawm los mus ib xeem, ces nej yeej tsis lam yuav qhau nej lub taub hau nyo li no no mus hwm luag hais tias siab ntev ib zaug li na. Kuv yeej pom coob coob ua ntu los mus lawm. Tau peb Hmoob muab tseb puv qab ntuj khwb no los yeej vim yog coj tib tug cwj pwm li xwb. Yeej vim yog muaj coj tib tug cwj pwm xwb, koj tsis cwj qhau koj lub hwj chim ho kuv tsis cwj txoj kuv lub hwj chim ces thaum kawg ces ua qaib qus tas xwb na. Lawv tias ob tug txiv tsov nyob tsis tau lub qhov no. Yog hais tias koj ua mus nws thaub ho nws ua tuaj koj thaub no ces qhov ntawd mas nws twb yuav nyob tau ntev os. Yog thaum koj ua mus nws tsis thaub ho nws ua tuaj koj thaub, koj thaub thaub tsis tau lawm, thaum kawg txoj kev kwv tij kawg pob li xwb na. Kwv tij, mas kuv muab lo lus me no coj los tham ua kuv tug xwb. Txawm tias nej kwv nej tij hauv nej vaj nej tsev nej zej nej zos txawm tias yuav zoo li cas no los kuv kuj tsis ntaus lub nqi cas nej, kuv xav xav li cas rau kuv na.